Check up khlaimani pore? Ya. BA paikha complete. BA complete. Acha. Hingke tabuk prai 8-9 mas bisina bo na. Tili norok Tripura hasteni borok rokno, bishes khe chini borok dopha. Khoroksa chini borok, chini Tripura mothani warrior, he. Bo khoroksa lekha pora kwrwi hina buya. BA paijak. Taka. Bini sak hamya dukjak. Kwbangma doctor to phunukha, bishes khe Doctor Mohindra Debbarma no bishes bhabe borok phunukha. Kintu tak poito bini sori unnoti ni kunu lama nukjakya. Twi hai rang puisa gwnang nokni borok buya. Bigra thangna jani nokni borok, tangwi jani nokni borok. Nogo kisa misa mal mata tongma son se phalwi paibaikha doctor ni beparo. Tabuk ani Pathliaghat village ni 1 number ward ni borok Suran Debbarma. Boni sak ham ni bagwi joto nai tongnai chini takhuk tei bukhuk songno ang koina muchungo. Jotono je mantwi kisa misa chuba khangkhe chini o ang phayung no hwnsinani ba batija. Bobo swngkhai norokni bagwi kaisa uansukmung tongo bini ama babu bo. Bo se borokni poribar porinai. Takhuk tam tongo borok bosongo bwrwi kwrwi. Bono kusu kwchar. Kajei ang mano koina muchungo as a Pathliaghat ni chairman wngwi joto chini borok nai tongnai rokno kisa misa lepsa lepnwi norok ja pari twi bono jodi chubai mankha khe bini o tini je sak hamya wngmani doctor to sakha kidney damage ba kidney non function thik ase abo bithi bwrai jodi jaga kwlai kha khe hamwi thango. Hamya jinis kunu kwrwi. Even cancer porjonto hamwi ma thango. Tamo khe rang puisa biyalni bagwi borok sothik doctor thang maya, kuchuk beramni doctor chikitsa thangwi maya. Haini bagwi lepsa lepnwi jotono chuba bai hai se takhukrok. Belai kheno chanai, bini langmano chwng bahai khe chwng chwngsa rwnai, abono ani thani kaisa koimung, joto nai tongnai chini Tripura hasteni borok rokno. Chwng khwnani bisingo chini o 17 Golaghati assembly ni MLA, borom gwnang chini Manav Debbarma thani thanai. Chwng aro tamo hwnna kisa yak phehelnai, bo bwswk dotwi chubai man o beparo. Jotono ano kisa logi rwdi o beparo. Hambai. Ang Pathliaghat ni ADC village ni chairman. Ang bini sak hamya khanai ang naina phaimani tini hai se. Kintu sak hamya dwkjak bo kintu ang sai miya. Miya bo MLA phaithango anaro, SDM bo phaithango. Ang jodi miya ni swkang khana kha khe ang borokno nogo tubui se ang phunugwi chalang mankha mo. Hairok, tako. Doctor rok kidney damage hinwi sao. Yang hwnkhe kidney damage wngkha nini. Oh. O eko GB o twlang phuru. Nong don hok khoroksa tongmani? Chwng tongmani khoroksa amchwla rwma, bo kwsa. Nwng okra na? Ang okra. Nga nwng norok ta lukurok tom nai. Omo hai jene nini ang phayung, sorry, hai. Abono sana muchungo lukurokno. Chwng to kwrwi ba jotono nugwi tongo. Tabuk chwng doctor o GB jora twlang mansigo. GB o twlangwi mas kaisa motom tong phaikha. Bono nogo tai phaikha GB o twlang kisa hamani hwnkhe haino uthiljagwi tongkha. Hwnkhe tabuk doctor twlangnani rang puisa kwrwi aro ni phainai chwng kisa phunukha eko private o phunukha ta chamber rogo. Chamber o phunukmani test rok khlai samani doctor rok sao, baire rogo kisa misa twlangma hwnkhe chanai hinwi sao borok. Hwnkhe chwng hamya, hamya tana, hamya tana. Hamya kotha phano. Hwnkhe chwng bono baire bo twlangmaya, hwnkhe tabuk boti bo khlaimani wai tei hwnkhe motor kisa misa naikha para o. Mo hai tai ko. Kwrwi hwnkhe chini jaga jomi bo kwrwi no, hwnkhe kisa mal mata rok tongmani abo phalbaikha. Bini musuk phone rok, wak rok kisa phalainai naikha. Bondani chuba nai ta kisa ang yak jor khaini sao, lukurok kisa chuba khaini chuba chwng khairoknai. Nini mung khe? Ani mung Sukuram Debbarma, ani Mung tamo kwlai nini? Ani bwsa kwchar. Nini bwsa kwchar na? Bokha tamo rok mani bo, nini bwsa khe? Doctor sao obo kidney damage, liver disturb hinwi. Tabuk borok no bara twlang hinwi rang kwrwi hinwi. Oh. Tabuk. Hwnkhe nono GB rok twlang tei phunukha? GB twlang tei phunukha. Hai GB rogo? Tabuk. Tabuk. Doctor da? Doctor khe Agartala no twlang GB o. GB twlang phunukgo na? Aro simi twlang phunuk. Twlang kisa kom kisa phunukya. Phai bisingo hai. Akhe kisa hamkha phunuk hai bari phuru. Tabuk khe bo hai soi tongkha. Nini bo hamya kwlai bwswk bosor wngkha nini chwrai? Chwrai bo bisa kang khe o aswk katima. Nini o chwrai mung tamo? Suran Debbarma. Suran Debbarma na? Bo, emni khe o je sori kaham, bo tamo khlai tong nini o bwsa? Agi ta bo. Pori o, kisa kisa buya rogo samung khlai o. Aphuru ta. Pori, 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 bo, bo, pori o, rogo. Nono para mung tamo?